Aming ua nono mikkangjokkon. De nia su·srang, anga ia ba·ra su·atengaming. Hai, Rani. Ai, achichi. O, Raniko galidona. O. O, na. Na·a ia rang·suko rimsosangnama? Anga biko abatna chi ring·atchangkuna. Pagipara da·alde seng·gnangan kamchi ong·katangjokma. Uasa mija tamo bare bajana bura. Nononi be·en ding·ana saenga ineming phone ka·aton rang·rangataenade. Re·bagijan salgni ong·tengana dura. An·chingde, an·chingni dakna nangganikode dake on·jok. Sapjaode biasajok. Knal ra·atoatengachim nokon an·chingara. Business-de da·al donga, knal dongja. Jikgipaniko ka·atora Guwahati re·na nanga ine sendilataina deura. Nokkap bari tangnan gisik nangja ong·ode angade maiko badine agankugen. Nokgipan eriko tomitingode dongpana nanga. Na·a okamemina agani sangbojok, gri nike angade. Nokona re·baosa, jekoba agankupatenaba man·gen bikora. Angni mingsa minggni agananan gisik saenjokma? Ma mai dakenga angade ma·sipiljaenjok. Noktangko galpile indake dakade biade jamano ma·sigenne? Norako okamatchangbo, han. Dambide ha kapde. An seng·gipara da·o rorode maina re·basinjaenga. Ma sakobara nika domora? Hai, inda angade ma·sijama. Na·song watatoba da·ode angade re·angjajok. Bini office staff-rangni mikkango dakpilangko a·rikirang galenga. An·tangan man solman done nikangkuja. Business-sa jokona, business-kode ka·bo e. Noktangko galpile mainasa indakpilenga. Na·an okamema agane nibo baba? Anga changsa okamemina agane nina. Icharangnaba ka·sijamasi ia mandera? Na·songna nokkap on·gipaoba rike dongnan kusi ong·ja ia mandera. Maina re·banara? Nang·na phone ka·o, na·an receive ka·ja, una angade re·baeaha. Anga nang·na batatchang agangen. Angnade office-ni somoiode call ka·nabe ine nang·na aganengaba. Knalo baba ma·angni a·a an·chingna on·gipako tona inemna mondol okamatana baba, na·aba dongpana nanggenna. Ba, nang·pani gam, nang·pani rangga. Komse kom dakgipa kamrangnade, anga jokama jokjaengama angchiba singna nangaba. Mondolni jokararako ra·e ong·aigenma? Angan babana aganachim. Biade Guwahati angna nangengana inemna. Uno ara mondolai knalna agre jokskajaengana. Nokode mondolsa angna bate important. Re·ange aganebo, are jokjaba. Nang·ni kattako baba ma·angna, baba ma·angni kattako nang·na. Ra·rurae angade salaisaenjokde. Na·ara knal dikdiksa ma·amba jokjawama? Uff, damn it! Angko iano mandikatna bijok, re·angbojok. Hello. Na·a da·o re·baengakonba? Re·baenga, indibade nokode napangna somoi man·jawa. Ua file gitchakko sade donso, da·al attoman meeting donga. Dikdiksa ma·mang noko napangboda, nono be·en an·sengjaengade. Te sambaon doktorara donga. Angba nang·pako aganeming Indiba anga chichetko nangcheksimaiama. Ua pal gitchakko salgio on·sok, anga da·o re·baenga. Aro angni office-o dongmitingo bi·sa grapatako knatnabe, namnikjaengade. Nono ara be·en an·seng je·engachikona indaken grapengaba? Ma bi·sa grapatako knatjokode, anga nokona re·baengnok ine na chanchia. Agre tamasa daknabe, indakemingna file-ko bokote donsobo. Babade re·bajaengana nono, nang·ko nina. Isolan dakgrikataha jorane. Ka·sagenangna re·angsijade matang sambao. Knalde ua na·songna nokap on·gipa uko toatna mondol okamatenga anga. Agane ahonba nara nangsigipana. Re·ange aganjokchim. Unora somai dongja, angade Guwahati re·na nanga ine aganaia. Re·angjao angade nangpana aganebo inesa aganatebera. Maidakesa re·bajawa. Bia dongpana nanggen. Erikosa toenga, salpaksaba nangjaoba ora. Angkosa sae manenge watataia. Na·songnan on·a ua a·akode, na·song a·a nokgipan dongpana nanggen. Angade mai dakpilgen baba. Na·songni kattako bina aganenga, bini kattako na·songna aganenga. Adiren diangpilengjokde. Mondolde jokako re·baja, angni mol·mole dongani giminsa biade jokgijakosa re·baenga. Bian indingipa kattako aganode angara maiko badine agankugen. Nokdangna simsakpilgija. Business rara, business rara. Business-kora sanasa ka·enga, nokdangnan ka·engakonba. Ari tarisoljokchim. Saosa nokko tarisoatjok? Bachi re·angna uienga? Soma demechikgipani birthday dongachimba da·al. Uchi re·na aganatani gimin angade ong·aigen ine aganatjokchim. Angade na·songni birthday party, bachelor's night, ua habijabi nanga kamrangna salrate dongna somoi dongja angade. Na re·angna skulde re·angaibo. Man·a gualjok. Soma segipa an·chingni biao dakpile kam dakchake on·jokchimba da·nang. Da·o dikdiksa re·emna gronge dona man·ode baitan kusi ong·pagenchim. Sal 300 sotokma gimikko na·songni nanganina, bachelor's night-na, birthday-na, aro maharini nanga kamrangna re·ongpatangode, tangka donga gimik mingba chingjawa. Na re·angna skangode nang·ma nangpachiko tangka bi·mna re·angaibo, ade tangkaba dongja. Ade office-ni kaman bang·a. Chaori na·songara angni agane skie on·ana gisik saengama? Ma, maiba gualanirangko angara nang·na agan man·jokma? Dake dongja mama. Na·ba nikenga. Angni business-kora. Angni mahadonrangan nokona re·bae kamrangko ka·nade man·ja. Dake nokona re·ruraeming gimik gimik kamrangko nirokon baksa office-ni kamkoba ka·na nangode angaba somoirang soljokja. Business-ba ka·bo, je kamkoba ka·bo, nang·ni jikgipa, degipa aro nang·ni noknade na·a simsakna nanggenba. Anti gimik gimik changsaba nokchi re·bajaode, jikgipa degipakoba kobor ra·ja ong·ode, dikede nokdang rikjaoba. Ian dakgipa na·songni kattarangna anga da·o iako aganengaba. Aro anga je kamkoba ka·bo, angni jik dekode anga simsakpaenga. Aro anga basakba re·bana man·a, re·bana man·ja, ia gimikkon nang· demechikna aganatenga. Man·a iarangkoba aganja? Aganaba angara. Nang·ni agangipa kattako baba ma·angna, baba ma·angni agangipa kattako nang·na, dake agane nibo da·ode angasa narot dakenjok. Gisepode ringgipa cha·giparangba re·baenga. Iarangko nokona rimbaode man·dikala angnaba. Unasa angade dingtang ong·kateming, an·tang business-ko ka·nani chanchingjokchim. Business-de business-an ong·aia. Na·a nang·ni an·tangni kamko ka·aibo. Ia chingni noktangora nang·ni ripengrang re·baora maiba neng·nikanirang dongama? Ue da·si agana gitan, saobarangde ringe cha·emna peke re·baode, nokode man·dikala. Na·ade, ia noktangoni dingtang ong·kate cha·ani miksonganikosa aganengakon? Ue mama, iakon aganengachim. Indake ong·ode, chingade ia noktangona nang·ko chawari nokrom rimbaanian maming ortoan dongjajokde. Na·song dingtang ong·kate re·angjokode, ia noktangora chinga bura buriara mai dake mingna donggnok? Indakede ong·ja mama. Chinga noktangko wate, jeoba dongbo, chinga na·songkoba galjawa. Chinga na·songko nirok wataigenda. Ong·ja chawari, da·o nang·ni miksonge aganenggipade business-ni gita ba tangka paisani gita miksongesa na·ade aganenga. Da·o chingade nang·na jekon ka·saemna dakaha, dakaha. Knabo chawarirang, noktangode jegriknade nanga ga·akaia. Da·o chingni skiaba nang·ko inna inteknade ong·jane, je kattakoba talgriknasa sing·enga. Unan dingtang ong·kate cha·na am·ode mai dake ong·gen? Jekoba aganbo mama, ade noktangoni dongjawa. An·tangni bil ama gita, jedakeba chik dedrangko jeoba dongdile cha·dilenok. Oe, na·an indingipa kattako aganode, chingade maiko agankugen? Demechik saksa kam kam dongana, chawari rimba ka·aba da·ora. Gualanisa ong·aijokde bura. Da·o aro bisong dingtang cha·gen ine aganenga. Nonoko rimangjokode angade, an·tangko tom·gni daka gita nokde. Janggi tangao anga gangbo dakgipa aro katta gongge agangipa uako anga chagrongkuja. Manderangde aganenganakon, o na·ade chawari namako man·jok ineming, uchide angasa ma·sianjok. Anga bina ka·sae jeko dakna nanga, angade dakman·jok. Biade chanchienga, bin ripengrang pangnan bin baksa donggen aro bina kakket ka·sagen ine. A·gilsak mai ong·a, ukon bia cha·tote nikkuja. Ama, baba. Angade agana jukmana nakoba aganaignok. Bikode jegita aganoba maniatna man·teljaha. Nokon angade meken watma datgnokkai. Na·ara mai dakna am·skenga? Angade mai dakgen. Segipa jokona bia jechi re·anga re·angpanan anga uka·akaigen. Baba, chini re·angna am·engachim? Oe, na·songan angni nokdango dongna sikja ong·ode, angade maiko dakkugen. Re·angbo, indiba, nang·ni segipana na·a bambo, aro maiba neng·nikani donga ong·ode, angna kobor on·bo. anga nang·ko grongegen. Angade na·songna namen ka·saa, maina angade nang·ni pagipasa. Jeoba dongbo, Nokgipa Isolkode gualpanabe nono. Nang·ni segipa nang·ko sengenjokon, de re·angbode. Baba, baba, na·songna. Ama, nonoko on·atbojok. On·atbojok. Aiao, anga ra·ani gri maiki jangtanggen. Biko atatjokode anga saksa ong·ongko. Na·song dongjade nokan dakdake nokde. Angni ama sondako bikjake nokde. Anga maiki jangtangko na·song gri. Sring an·tam na·songko nike anga dongeaba, kusi ong·eaba. Gariko on·atjok. Eo, amako. Ka·bake nokde, ama ra·ani, sona. Mai dakgipa salrangko jati dakaona nikaona sokatjok, angkode. Ne me·chik saksa kamkam dongaba, wate angkojok. Baba, angko na·ara grongjok ma? Nang·pamangara bia ipima, bisongko gronge dongna. Hai, ka·dapjok. Oe, na·songan angni nokdango dongna sikja ong·ode, angade maiko dakkugen. Re·angbo, indiba, nang·ni segipana na·a bambo, aro maiba neng·nikani donga ong·ode, angna kobor on·bo, anga nang·ko grongegen. Angade na·songna namen ka·saa, maina angade nang·ni pagipasa. Aiao, anga ra·ani gri maiki jangtanggen. Biko atatjokode anga saksa ong·ongko. Na·song dongjade nokan dakdake nokde. Angni ama sondako bikjake nokde. Anga maiki jangtangko na·song gri. Angade dikdiksa chujupangon nonokosa. An·ching su·gipangkosa jumang nikaijok. Jumang nikatoba mai dakkuna ukora, an·chingni nokonian ong·kate katanggimankora. Bisongni sal somai bisongsa ma·siagnok. De, tusibojok. Angaba tusinina jotton ka·gnok. Da·alba na·a re·bajok ma nokona? Ua Nangchawarini garage-kode wa kamchipjokna. Aya, hai re·nisrangna. Mai kobor ong·bajok? Ya. An·chingni janggi tanganide bon·aiaha, Nora. Namatngo, anga angni ripengskarangna gimin dakchakaniko on·achim. Indiba nibo, da·ode an·chingni dokan kamaha. Aro anga gimin call ka·e dakchakaniko on·achim. Anga darangni dakchakaniko man·jajok. Da·osa, anga an·tangni gualaniko ma·siaha. Namatngo, anga nang·ni agananirangko ra·genchimode, da·o indakgipa obostaona sokjawachim. Anga darangni dakchakaniko man·jajok. Anga nang·ko aro Nonoko ianona rimbae namen duk kosto on·beaha. Angko kema ka·bohane Nora. Maina na·a indakgipa kattarangko agana? An·ching nokdangko gital dakpile man·aigenba. Babani angna tangka on·gipa donga. Bang·asa bang·ja. An·ching nokdangko gital dakpile man·aigenba. An·ching re·pilaigen ong·a nokchina. Namatngo, anga nang·ma nang·pako duk kosto on·beaha. Aro bisongko basakba saia manenga kattarangchi aganaha. Da·o anga mai mikkilo mikkang pa·ekugen? Maina na·a indake aganenga? Amara call ka·jaman nang·kosa sing·aia. Amara namengama nimna. Aro call ka·jaman tian na·songara nokona re·bapilon namachimba inesa aganaia. Nonoba am·gipa man·a simreenga. An·ching re·pilaina ama. Na·sajok.